Jau! Täna me oleme siis Saksamaal, kus on 5. raund ja nagu ikka me teeme mõne autovideo, on ju, võtsime kuulda teid ja täna on meil siin James Deani Nissan S14.9. James Deani S14.9. Nüüd te kindlasti küsite, miks 14, kui siin on ju S15 nina ja tagumik? Aga sellepärast, et selle nina ja tagumiku all ongi lihtsalt S14. Ehk siis siin on muudetud siis nina ja tagumikku, et kui siin hoolega need JDM vennad vaatavad, siis nad saavad aru, et tegelikult on ukselingist saad minu meelest hästi aru ja siis sellest küljeaknast ka. Aga see on siis USA toodang M-Spec. M-Specilt on siis esistange, esitiivad, küljelaiendid, tagalaiendid ja tagastange. Ja siis need teevadki selle põhimõtteliselt selleks S15. Nüüd kapott ja on meil G-garage, midagi sükest oli. Uksed on meil plekist, pagassiluugi, jään võlgust ma ei küsinud. Suur tiib oli, saaks öelda, et see oli DCL. Kui ma valetan, siis küll me selle ära muudame. Aga no see on ikka big wing. Ja mis siin väljast veel on? Ühte asja, mida pole näha, kui Mihkel jaksab, siis ta võib otsida pildi või ma võin saata talle. Ühesõnaga, mulle meeldib, kuidas see auto siit alt välja näeb. Kui tavaliselt on kombeks inimestele, et lõikame siit pirraki, kõik ära nii palju kui saab, eks ju, siis James on mõned Nissanid ehitanud, ta juba teab, kuidas käib. Ühesõnaga, ta lõikas siit umbes niimoodi ja siis siia on keevitud plekk, ehk siis sul ei tule tossu, ei tule tuppa, siin all on kõik ilusti tugev, aga samas rattal on rõve palju ruumi. Kõik see bodykit siis on Carbon Kevlar, ma ei tea, kas ma ütlesin, aga ma ütlen uuesti, ehk siis väga hästi katki ei lähe, mis on siis drifti auto juures, on väga suur pluss. Kui ma hakkame siia taha piiluma, siis väga ilus vahesein. Ütlen ausalt, et Oliveri autol on sarnane, sellepärast, et ma vaatasin selle auto ehitusvideot. Sest mulle meeldis see ilus puhas ja see, et see klaas on siia niimoodi liimitud ja säär ja tegelikult on ühesõnaga siuke väike asi nagu säär siin muudab selle asja nii palju perfektsemaks. Siin taga on meil siis nitroballoon, nitrot hetkel ei kasuta, see hooaeg pole kordagi kasutanud, aga kõik on ühendatud ja valmidus on olemas. Siin on meil taga on radiaator, see on ka custom made, päris pirakas on see radikas ka ja minu meelest on huvitav selle radika nurk, et kui ise autot ehitaks, siis millegi pärast arvaks, et keeraks selle nagu hoopis teistpidi, et õhk saaks paremini ligi. Aga mul tundub, et siin on siuke loogika, et see õhk põrkab siit paagi pealt äkki ja läheb üles, aga mingisugused probleeme tal temperatuuridega ei ole. Nüüd kütusepaak on meil raadiumi toodang, seal sees on siis kõik ühes siis suur fuel cell ja surgetänk ja seal on siis üks pump, mis lükkab siis vahepaaki ja 2 pumpa, mis lükkavad edasi. Nüüd pull asi on siin. Siin on see kütuse peale valamis ava kütuse peale. No saate aru, mis ma mõtlen. Aga ühesõnaga, see on ka raadiumi värk. Omad kanistrid on ja see on nagu eriti kiire täitmisega. Nagu, ma ei mäleta, mis need sekundid olid, aga reaalselt sa saad selle paagi täis niimoodi, et sa paned selle sisse ja pirraki see läheb siia ja juba võtad ära ja midagi keerama, midagi möllama ei pea. Väga äge tükk. Nüüd tagasilla juurde minnes. Tagasild on siis nagu S14 ikka, aga siin on VF-i kaikad, siis meil on siin BC koilid, meil on VF-i poolteljad, meil on Wintersi differ, ülekandeid ta kasutab siin 3.4 kuni siis täitsa teisele poole 4.5. Pidurid on meil ümberringi Alcori toodang, väljed on 720 omad, mudel oli 57. Nagu arvata võite, siis on siin auto all Falconi refid. Edasi minnes siis diffrist. Ettepoole läheb meil drive shaft, ma pean hääldusi harjutama, drive shaft shopi kardaan. Kardaani otsas on meil Samsonas RS90 kast ja seal on ACT 3-kettaline sidur 7.25 tolli. Ma võtsin jälle telefoni, ma vahepeal loen asju maha ka, aga ma püüan mitte. Ühesõnaga, pop the hood on ju. Tada! 2 jotset, aga ennem kui me mootorini lähme, siis käime mõned asjad veel üle, sest siin on mõned asjad on nagu, mulle väga meeldivad. Ühesõnaga jälle, et siin on poolraamid, on alles ette välja,
radik alumine osa on kõik OE. Siis see tükk, noh, te teate küll, mulle meeldivad need kassetid ja see, et see on siin väga ilusti eemaldatav tehtud. No väga hea fabwork. Nüüd sillast rääkides, siin on siis VFS, aga nende kõige uuem versioon. Ja mis selle erinevus on see, et siin on E46 roolilatt ja roolilatt on esisilla ees. Ehk siis tavaliselt on ju SX-il on see, minu meelest on silla taga ikka. Ütles, et ülihea, et ei ole pidanud rooli otsadega möllama ega midagi, kõik on täpselt sama. Et talle meeldib väga hästi rooli ja lukku, tuleb ilust tagasi, et kindlasti soovitab kõikidele, kellel on plaanis siin S-kere siis ehitada. Amordid ees ka PC-d, meil on siin stabilisaator varras, samamoodi on see taga olemas, aga ees ta siis ütles, et vastavalt rajale, et ta mõnikord sõidab ka ilma esi omata, aga taga on tal alati see. Nüüd lähen mootori juurde ja siin ma võin natukene siis, natuke võib segamini ka minna. 2JZ, 3-liitrine. Siin on meil Pilleti raamipakud, Real Streeti omad. Siis seal olid meil, appi ma juba võlgu. Ma tean, et siin olid JT kolvid, 10.1 surveaste. Tahaks praegu väita peast, et siin olid PC need kepsud. Siis kaanetihend on originaal Toyota OE tükk. Arpi poldid igal pool, kuhu saab panna. Plokikaanes on meil siis 1 mill suuremad klapid, nii sisselase kui väljalase. Klapivedrud on teised, taldrikud on teised, kõik on PC omad. Samamoodi on nukkvõllid, 272, 276, no sinna ümber. Siin näeme ägedaid pillet neid klapikambri gaasi, Hypertune'i omad. Mootor ise on originaalis GT, siis siin ees on meil Ati tämper. Nüüd võtan korra telefoni, olidki PC kepsud. Siis on veel CNC borditud see kõik see plokigaas. Ja nüüd ma hakkan firma nimes ütlema, äkki keegi tahab ka ehitada. Meil on siin Injector, ma ei oska üldse sõna, Injector Dynamics 1850 pihustid. Siis on Daily Engineeringi Dry Sump System, Ati tämperi mõtsin. Siis on meil DC Poweri 240 amprine kenekas. Sisselase on meil Hypertune, siis on meil Drossel Hypertune, ütlen ka, et see on 3 tolli. Nüüd, kui me läheme siit edasi, meil on siin Mickey Cooler, mis on custom made. Kuma poole peale minnes on meil siin siis kollektor, mis on meil G-Garage'i oma. Ja seal otsas on meil Borg Warneri Turbo EFR 90-180. Turbosmardi Wastegate, Turbosmardi see fuel pressure, sumps on 4 tolli, KNN-i filtrid, igal pool kus saab, ilus njuki catch tank, elektrine roolivõim, Opel Astralt ja rohkem nagu siin on natukene Rad Industries juppe, mis on põhivärk siin 2JZ-idel ja J-Space'i see pidurivõimendi delete. Just aga väga ilus see mootorruum, mulle meeldib kõik see fabwork ja see mootor ise ka, no tundub tal pole sellega probleeme olnud, nii et tundub, et sellega on nad hästi hakkama saanud. Ühesõnaga, see alati on tore, sellepärast, et ma saan ikkagi istuda James Dean autosse, ma olen ise ka natuke elevil, on ju. Nii, valmis või? Jalad puhtaks tegema või? Appi kui peenikad on. Ja ta on pikk ka, ma pakuks, et on üle 2 meetri raudselt ju. Ühesõnaga, siin on pedaalideni nagu. No saadana. Nibin-nabin. Aga sees, vaatame sisse. Ilus turvapuur, NASCARi torud, siis uksed, nagu ma ütlesin, on plekist. Ta ütles, et plekk on sellepärast hea, et saab ilusti välja lüüa selle. Klaasid on meil Polu Carbonara. Mis me taga veel näeme? Tulekustutussüsteem, väike liitiumaku. Tunnel on meil siit eestpoolt natuke suuremaks tehtud, et kasti vahetuseks lihtsam. Nagu ma ütlesin, siis kast on meil siin Samsonase RS90, see on siis 5-käiguline sequential. Siin on selle kang, siin on meil Group D kässar. See oli siis meil Conori autos ka ja tead, maru hea näeb välja see kässar. Ilus tükk tead.
Kõik elektroonika on EcoMasteri oma, BMU on EcoMaster, EcoMaster Black aju, kõik see nupupaneel, Dash, siis Roll on meil siin Energy oma, mis on siis James Deani enda see personal Roll. Pedaalid, huvitaval kombel on pedaalid OE tükid, et ta ütles, et talle meeldib see OE pedaali tunnetus rohkem kui pedalboksi oma. Armatuur, nende järgi saab aru, S15 stiilis, kas siis plastik või... Ei, see on karbon, jah, miks ei ole siin plastik, see on ikka karbon kasutama. Siin ees on äge selline kast, siin kasti sees on siis Trisambi see paak. Põhjus on lihtne, talle meeldib väga, kui auto on 50-50 lähedale kaalujaotus ja siis ta mängib. Suht tihti selle auto ehituse puhul oli näha ka, kuidas ta mängis sellega, et saaks kaalu paika, et tunnetus on väga palju parem. Mis me veel siin on, vaatame pilu natuke. See midagi on seotud sellega. Kuule, see on ju see elektrooniline kustutussüsteem ju. Need siia on arm, saad panna, et on töökorras. Testida, fire button, extinguish, hoppi kui keerulised ingliskeelsed sõnad on. Loodan, et mu ema ei vaata, mu ema on ingliskeele õpetaja, siis ma saan Riia tõudus. James Deani kiiver. Esimene viimane kord jälle. Mis meil veel on? Korbu, iste. Samamoodi, väga ägedalt siin on minu meelest ka tema see numbrid stitchitud. Mis vööd meil on? Ka Korbu. Simpsoni Hans, mis käib siis üle pea või siia ringkere peale. Väga ilus auto ju. Autol oli siis, dünos nad proovisid 1,9 barri, siis tegi 1000 teppa ja 960 newtonit mootorist. Aga tavaliselt ta sõidab sellise 1,7, et siis on alati võimalus ülespoole veel minna. Auto kaalub 1250, aga seda koos temaga. Kuna ta on pikk poiss, siis pakun auto on selline 1100, ma ei julge öelda, vaata, 60, 65 äkki. Et ikka kerge auto. Ajaloost nii palju, et kaua siis James Dean driftinud on? 15 aastat. Esimene auto, millega ta külgsel asi oli Ford Serra. Ta just ütles, et ta just leidis samasuguse, nagu tal oli ja ostis omale sama mootor, sama värv, kõik jutud. Ja siis, mis kõige huvitav, ma küsisin, et kas sa tead, mitu korda sa võitnud oled? Just ei tea, aga et tal on 18 championshipi. Appi, mis see õige sõna on? 18 meistritiitlit. 18 meistritiitlit. See on palju. Ja see hinnang autole. No ma ei hakka keerutama, ma annan selle 9,5. Tõesti meeldib. Kõik see, kuidas on see läbi mõeldud mingid asjad, nagu see tagumised koobaste lõikamine, eest see kassetitega raud, Perfy. Ja ta sõidustiil on käige. Ta on ikka siin autos on see vana rahu ise. So power, ignition. So these three in a row. So this, then this. Oh, no, actually, no, sorry. This, and then this. Okay. Is it in neutral? No, it is. Yeah, so you can just, it's up to you. Just press this first and then start. Okay, thank you. Vaata, kui see kott on tal siin äge, et saab jokka hoida ja siis siin on see äge loom ka. Aga me saime loa auto startida. Mis on aga sõita, panin sisse, nüüd läheb. Neutral on olemas. Nii, vaatame ruttu üle ka, mis me siin näeme siis. Oil pressuure, oil temp, jahkari temp, kütuse temp, käik, eks ju, pöörded. Siin näitab boosti. Lambda on 1, väga hästi. 14,7 laeb meil IAT26 praegu ja TPS 1%, et gaasi ma pole vajutanud. Nii lihtne ongi. Ja see ongi James Deani S14.9. Nii et uute videote jaoks jälle kirjutage, mida te näha tahate. Oota, ma pean nüüd välja ronima. Ei olnud kõige hullem. Selline ilus auto ongi. Järgmise korrani siis. Tšau!